Hi guys, kardom kadokave aphanta, welcome back to my channel. Pini ke theman, lasi pini abang ke di netum ahem along mate ne-ong lo, nephu nephi atum ahem along hedi, netum dovan arat atum mate lason adon kahumri dodo mati di, pini abang ke netum hem si adon kahumri vangpo, lasi kopi pisi netum kesik pi kedang pima nangpaklang ponpo, nanglangdunnon, kopi pisi netum ketun pima lahai hedi nangpaklang ponpo, lasi nanglangdun bomnon, skip kori re pin pen kanghon pen nanglangdun tha, lapen ne channel along nang subscribe dunde lang pute nang subscribe dun tha, kanghon nangpidun tha, tangte nanglangdun bomnon. Tangte nangpaklangpo de jo pini pi pisi ketun ma hedi, labang ke mora lo, labang ke bom angkor mati di, mora pen bom angkor si mix koripo, labang ke bhendi, lake hem along abhendi lo, lake bhaji si tunpo, lapen ho labang ke henru lo. Ke la henru abang ke la chek alangpong pensi kemung pipo jo. Lapen nangkedo-o lang mo ako nangpaklang thu bompo, kopi pisi ako ketun thu ma hedi. Labang lopong lo, labang ke tharmit arvo lo, la kangthu along, athok kemung along kethap dunji aphan lo, la henru la tharmit la tok lo. Lahai lo jo, tangte mo nanglangdun thu bom de. Ladak abang ke henru kemung lok lo jo. Lapen labang ke bonghom ahan lo. Bonghom, chana dal, heihui si tun lo, hadak abang ke arvo arlo lo. Ke bhendi ke lep. Han ani tun lok le guys. Jo, lapu e papor karnu lok lo jo. Kalpuna e fried rice ketun lo. Tun ta thek lo. Ke lapu nat ban ken. Non abang ke di, labang ke di, gakhir pen di hem agakhir de lata di, hem chainong do mati di, hem agakhir kesor pensi, pene koson apo, ayok an ketun pilo, ke lapu abang ke jo, pilo fried rice lake, men-et lo jo. Fried rice ta men-et lo, lapen la payok an non tun bomlo, la tun ta-et lo pute mo nangpaklang thupo ya ako kopi pisi ketun na. So guys, finally non abang ke ketun kedang tang-et lo, non abang kopi pi athang si netum kethik pi kedang pima, lasi nangpaklangpo, aphrangsi ne nangpaklangji labang ke, lake fried rice lo, labang ke alu pitika lo, labang ke thoithe kelep tanglo, labang ke arvo karnu lo, kopilo, bonghom arvo pen mora pat arvo si karnu pilo, labang ke chutney lo, bokbok, tharmit tharve, tharmit pu ansi chutney manai lo, lapen labang ke potol angse ke fry, labang ke gakhir pen kismis, badam, kaju badam, heihui hedi, gakhir pen payok an lo, labang ke henru chek alangpong pensi kemung, anke labang ke bhendi ke fry, mane bhendi bhaji lo, anke labang ke dali pen bonglang ahan lo, anke lahai abang ke papor lo, lapen labang ke bonghom, lapen chana dal, soybean, heihui hedi, laso ahan lo, la-an lo, labang ke an lo, la-an lo, anke lahai henlo jo. Oh, pini ke lahai si ketun. Lapen ketun abang ke lalo jo. Pini poma lo. Korjang. Korjang. Tangte la-an avelo pini ketun kedang process abang ke. An avelo tangte. Non abang ke an chobomlo jo. Ai, tang atum ta dolo, kechobom atum ta dolo jo. La labang ke nephu lo jo, boss lo labang ke. Phu nanglang tha phu ha.